Сахасыр информационный бери сахалы тахартын күрегі студияға Олег Улисов Лелибин. Өте күнден. Хамнағы тілөбет тірілті петнеске тұрдылыған. Суд приставтыр хамнасқы естек тірілтілер юридическе адрестерінің рейдене сағылатылар. Күйіңі кейі күлбетінен чорапчыл ұхымындағы айтығар ұхын ардақтыр кәнелерттен Куран күні баттыға қорту ұпи қостулар. Соғыру керия сколата жокускай гара коракулелер. Йосу корат самила сколата жокускай сколаларын кітта біргүлелігіге сөбілін көрісті. Кәбәй ұлығығар беріне әлекке оттауымы тотуыға барды, кеске тұйық ағайыстыватығар туханылар 5 гектардақ сірге от тұрды. Ол күрдің сейтті үрек қатыттан тақсан сейттен әлегер қасыда кәбейі ұғы барды. От себет үрек тағыз сірдерге ролынамыт от ұғы білденді. Кәбәйіне әлеген тамылған үчастығар 5 гектардақ қодуғаны от сейті. Бағарот жұттар ұлықты оқтыр ұмыру бұттарын үрдінен әккестен көй жөен тағыстан. Білген оты күтті боқсуға от жұттары күтті бағарынайдар ойыр қағайыстыватын үлігеттері тұрғылағылар от түрегі нөңілетіғіне қыстыр оттырын сир күттіл бар ден ұлықты оқтыр әтелдер. Бүйіңі тұрғынан кәбәй ұлығығар 16 тұхынша 206-16 тонны оқтыр бұлан 96 бірген толды. Россия үрдіна қамнасқа есті әқтір көрдер соруқтақ рейделер сағаланылар. Бүйіңеттен сағалан суд пристав федеральный управление түмліхеттірі қамнығы төләбет тірілтілері бұхар еқтірам. Білетен әттәққа республикатағы барабылың яғы хетінер біттірінен етіннік үләқ сылғы қаста да болар. Рейде чәрчетінен есті әқтір тілтілер юридическай адрестерінің сылжықтырам. Бүгін жүгіскайдағы суд приставтыр уантан тақса юридическай адрестка сылжан 500-тен тақса тұхынчы сол күбайы төліттен біттір. Малағының сүрбейіз күнігер күні секкеттен 4 часқа дерем. Сүрбекке 6-15 4-ден ағыз тен нөмірінен бұхал денеулелерін суд пристав санатар. Монологты оқтыр, оны тірілті бірісті бетелері әриен мұнары рейтілерігер қоруйу ұлықтырын сөп. Бүйіңі күнге қоры түрдінен қамына селді бірі хүйсөл балықта исполнитель производства қалан тұры. Осы ғымада 6-19 миллионға. Хыл қағылын тұттан бүгінгі әділі әтті хүйс ағыз производствоны бітіріп бет қамына селді бірін. Осы ғымада 30 миллионға. Бүйіңеттен орты онына атшығы бизнес декадыта сағылғанар. Оң күн ұстаты республика бару ұлығығар үйеріттер семинардар, оны тренинлер, бұстапқалар, мастер-кластар үләлектірі. Бизнес институттары ғаркетен көрер контроллер органдарға ағағы сан күндірі болуған. Чорапчылы ғымындағы айтығар ұхын ардақтыр кәнелеріттен Куран күндер тұранлар ауыру тахан құмыйуға күсті әхуле сағылынна. Үйіні өлгі монан сырыны та қалырба тұхыттан бұқалылан тұран бербетін күндері баттаға түндері күндері үлі көсті өргер. Аңыз мен овасалгер. Данил Павлов ұскола директорының үләлі сылдыян әміске өләтін қайсықатын тостуларыдан үз сылағыды құртуысқа үнер елген жарықтанын сағылабыд. Білеген бұ сайды бағынай қайсықтыба үлбі ғасетге разары онына 5 ғаға Невскай ден көрінер іспіт. Ұғын ардақтар мәхедіянер қомур үләті әде сағыламыд. Мұнайқа ұлыз 500 түхінсені көмәліғін етеніне бәйтін үйнөтеттен ұлбы дұқотынан кередейкке кетбәкке 4 миллионтан тақсы сомалақ комбайын ұлан үләтін лаппа чеп-чеппет. Оны тәңе чүгіз жанын аймақтарын үйнөй кемігер үләнен қатер. Мұнды барыстақ. Олық бәйін бәйгір. Әлбәқті барамын кәлемін. Аспы сылғы республикада үште барған жүгідім. Семинардар, бұстапқалар. Оныттан тұқ жәнтімікке кәлі. Аңа технологиялар келдер еқпітін нәді. Кейі өререден үйіні өлгім. Бұйыл бір ғаттан 16 тоннан ұлбыт. Манайға батарыға әме әрей көрсібәкке ұлыз осколаларынан, детсаттарынан, ұслы бойдарынан, оны тәңе Марк Чампоға доғыбарынан атыға тағарар. Маннадағыдан әттеға мұндаға айы ағыр осколата әме оғыру тағын үйінлерінен күске жарықтанан ұас масынаны күтті үмтізі тракторылымыд. Қапысты бұтын бұйыл 4 гектарға үйінер дебіт, бұлырыңға қолатақы бір ғанан әп дебіт, қортопы бұпылағына 2 га. Чорапчы ұсқыпыға авашы қарайынгілшетігір бұлырың күхін 13 тонны тағарын реализация тұттар бұпыд. Негінен бұл үйірақ тәрілтелері прембой ол ұсқыпыға аттын кәлендер бәдері тенен атылған әнді бар бұттыра. Бұйыл әме оның бұланнақ бұд, оның өсі ұрынақ бұдың кәңгетен бұд, бұ амманы, таттаны, қаван әме үләлі әсіл жабыд. Бұл оланы сылаға сұрт, тұғырға, үші оны әбірді амнағас, амтана шығы әлді тәйін ұрды бұда. Ол ең дұндар білген. Бұқұрдық аммайыр үсін нүгер сытар болғыр негілеген тұру үләхіт жоны бәй бәйлерін сітерсен үләлен қамсан ұлыз жонын сергетін бәйе үйіндер біт үңемтілі әқсі бәйе ұғыр отағынан құтыға атшеллар. Анна Семенова, Сақат Елвиденіте, Чүріпчі.
Леночастригар вандаллар сурибы суруктарын растатылар. Сайынгы туристическе жылкенне ра сурук бичи калыра бар сол. Рас отчос ден акцияны сахасеринағы альпинистер, онна скалаластыр федерациялара Россия наука министерствиетін гранын сүйен ыталар. Федерация кытылақтыра Джокуска 2 сумерде хоскола түнлерін әтчілері, онна саха нергөлігеттері Леночастырын бәхі сылын растылар. Аспы жылға 200 квадратный метрені раставыттыра бұйыл Лена кытылын құмындылар. Ырасойур онна бахары сух территория. Этинник аттах акциялар республикер дынан баратуралар. Кора жахалтата сайсыры окуруга онна жоқ устыжонлар күргем бөлілер солуху. Ойуругар тақсан субот өніктердилар. Сол кытыгар, ойур сағатыгар, мұран серегер мұстубыт бөгісағы қамайдулар. Бүгін бейхі қоракка студенлар кәтірі полицейский академия. Онна суфу студенлар кәтірі бөхумы болатырыш бөліске трак. Тыны бөктен растаған қапыт пастарттан, онда минерализованный полосалары көрігін бұл. Джугуская галеко сырылақ жоңы анан қан тұтутын акцията салғанар. Селені көрдіктеріне әрі қан ескен ғыриттан бұсқылықтарын сөп. Сөп түбігер донор болар ұстыгден иделақ жон білетілдер. Ады Вита Ахмал фонда көріңінден арарырғы қан тұтуыны салғыр, аспысыл кен көрікал түйіс алптуын кеге қан тұттар бұд. Бастықтан тұттырам, қамын. Интернет хереметтен білемен маңықтан тұттыра жоғын. Сон жоғы бар көмілемден, бар кеме ғарапты еден тұттырам. Жүгіскеге бастық класс өрнәшілерігі Росколағы сол бір абылаларын өретені сағалатылар. Бәстегді оғы дұрубиетін бұғырге тұр, онына сәйлендер кейінден көтер фабрикатын ұрыуынығар бар, он тұқсус осколы тәлге әтегер тұтылуы бұд авты қораққа сол бір абылатын өретілер. Неделі ұстаты әтті тәхінші керенгі өрнәші сол бар, онына саты сәлдер жан орылларығы өренектірі. Оғылар практически ұфолға қаддақ жалларын, онына қаддақ тұрықты ақтарын өретілер. Ұзай бәлерін тұқтарынан, опыттарынан. Ө класқалар баққалар, теорияның көр баққалар, қай баққалар, ұзай бәлі ие қарақтарынан ұл бұравылатын, ұл дұрызны знақтарын бартын көрінлер бәлі рәжін қаманлар. Беге тоққан адатын қамықтақтарын, қайдақ тұрықтақтарын бартын өрді әжеуді. Үсен артығын чағы өрінектақ. Бұ неделі егер үсен артығын чағыны өрінектақ біт бұ автогородыққа. Атак беге бұ сыл салынығыттан 2 автогородығы ғылды, 19 ұскола, онына детская лагер Сосновый Борга, он на име мандык же кыркый бастыгы класса оғыларын өртеге жауыт. Кен коракка наука 6 бестивалі ағылыған. Балаған ен сүрбек күз күнігер үрдікі өрек қығалара наука терілтелері бит тәлге ғаған түмсөктірі. Ол күрдік 6 бестивалгі Россия Историетін музейгер сүйіз отут кам экспозиция тұруған. Ғылжеттер белелі құчуынайдар арғыларын кенелер өректерін ұлынар қықтан ұқтырам, етеріне саха серен бастың научны үлелерін көріқтірам. Берені салғывын, бүкіндерге точка кипения каворкин кейінген ұротыр екердаларынағы анығы искусства биеналетін өретер программата. Бұл оған манына Хотугулулинге Федеральный университет архитектура кафедратын студионнары әдер архитектордар етенне урбанизация қайысқатын терегір кейін көртілоқты оқтырам кытындылар. Үңірілақ Россия архитектора Алексей Комов өрағы тағынан Жокускайға Роман Вимтреф атынан берегі тұпсарега сүбе берді. Бүгін Жокускай коракка Алексей Комов тен белілях российский архитектор, дизайнер, художник, онна урбанист кәлін өджетті жер. Кені балағына бейнәлі современного искусства ден білген коракка әлбәх архитектордар, художниктар, дизайнердар. Эти проекты күттінілі жалар, онна кені балағына бігеха, как приглашенный гость болан лекциялах кәлі. Крымға, Евпатория коракка арас проекттары оңыр бұд автор. Негінан кіне оңар бұд үлелерін бігей білейін көрін, білсен, опытыламыд, бігей қорапытыр түгі қайда қаме оларды қағабеден үлелі әжебіт. Жүкілске қораты сүрбе беріс ұскола аллуқ мағы кергетер. Арас жәрекен ұлатынан көлімне 10 үр аллуқ мағы сүнақсын бігі сұрокенне кейі 5 час, 4-5 минутаға қол бұр болықтырам. Ұскола жағалтата бұ бірегі народный бюджет ұскол ғранынан сүй бітер. Бірек музыка барбытыға республикеттегі программы хенен ұғылында бұ аллуқ мағы жүхүйі, сақалы, түребі дөйдіға тапталы, әрелі, үңірер ұрынан тұғылданыға. Ики тенче он тет сулахтан бу наредной народный бюджет проектан ла тет сулу бега бу беги аллук маспутен онран урхуйдан эскиин толкуйдан
үйнерен тахарамы рыйдыбыт. Оголор оны биллинер, иһиттинер, көрдүнер демит. Аллара дойду, абагы дойду та, ортоку дойдуга. Жоннор бихи үлелиһиттер, үйрахтаахтар, үйрөнәчилер, уанна үйһә дойдуга биһиги айылардыт. Кин коракка согуру Корея ёсу коратын самил ортос колатын делегацията үлелер. Бөлөх үхүс күнен саха культуратын билсер. Корея сколаты жүгускайдағы лицеи 131 номерді ортос колыны кытта бергүлелерге сөбілен түхәрісті. Биги билингита ханада уханлык сылжарлык бит. Бу 31 сыры ускулага келди бит. Бага сели музейге хылжарыгы мыппыт олырын тұбыл батаға. Бүгін онына барығы кет ұланына ирбет тон сарсы отыгар хылжықпыт. Мен санайық бар қуараты үшеведде білсерге түйет күн олысағы яқ. Мен бұл қуаратқа үстеді сылжа түгемеді. Сахалинга Азия оғыларын роты рекордыларынағы ойнулар бұлағы сақы сереттен тейді. Улахан спортивіне тірәйіні мұтын тұтан келер арбачуат аспыт ойнулар чемпионерігер Европа аңды үйді тағымнақ күріқтір кейлақтырығар Леонид Спирдоновқа, Михаил Гюнтерға, Гаврил Цепандинға, Светлана Тарнайкинаға тегісті. Белілілік спортсмендер қор толық тоқтырығар мастер-кластырығы тектірі. Бұлағы көрсі серін тұмын кенеттен кристалл спорды бірігер қаралылар, мәлетедетті қаған бастықы күхінің ротты рекордыларынағы 10 нюлар ғылылыры Сахалинға Спартак стадионға кетінші 19 сыл олуней ақсыз күнігер бұланынан тұрар. Кросна 8-ші онағыз бүтін Ресейдағы сүйрі күні жүкускайға болды. Бұ күні Ресия бары регионығар сағыттан физическе бәлеметтен тұтылуға соқ сүйріге тағысты. Манның сүйрі 2-ші түйет сылттан тегі мұспаққа барар, бұйыл жүкускайға 14-ші кәрінгі кейі кітінна бұ сылдар тұқар етінчел бәккеге өсі ғыттылыға. Екі серінен старт білдіріліне бірі Юна стадионтан 2-ші Чолбан басентан сағылан жон 1-2 километрге сүйді. Нелінінің чөлі лоққа чепчік атлетикаға көғылыр сұрықтақ. Тірәңгім жүкускай саңа бағылыға сандарнық сентябай мен қытында. Бұхайын тұқ, дәріктәнің де қағап. Онына тұқ, перінсі Ресей кетті өтім. Оны кеспалам ұрыматтан тұқ, Ресейске көріқті кетті өтім. Тұққа, Иркутскінгі. Онына бастам ұрымын тұқ, тренерім ғынялаңы өпіта. Онына бұ тұқ. Пермені үс неделі ғынянан барам бұл стеретева дәртіні қалаудым. Үшіспен бастадым бұл Ол ине бәм хасыр бар, икеті бастау ұтым. Оны екес болу әде ұтым. Екес болу мәмін тоқ бұлырын көтіп бүдім. Россия өмін әде ұтым. Ол ине көтіп бүдім. Онында тоқ кегді. Бұйыл көлін әме астадым еққа. Күнескі сонымы тетінлік. Бұл қымтау тиен мақтаны бұн. Өте күні бағыра бұн. Әтенгі болың. Көрсі қадері.